Tini le sundai borok hukni ta mokhe hukni sundai borok tobomani bazar ni paye 10 taka motha o le motha bwswk naidi naithok colour sundai boba mono phwrangui bwchwlui manarok swnai khe laifang godok chanai bolongni laifang alu bai khe godok chasnai ta tabo mui sungnai tini sundai borok pai tobomani le naidi motha 10 taka khlaiui pai tobowo le colour naithokmani sundai colour khe sundai borok rok thokjago epheno mono bwchwlui narok snai je norom norom no khe chanai kwra no hwnkhe bwchwlui narok snai ta naidi bwswk naithok sundai boba hukni tini riyang rok toifaiye pai tobomani le tabo pai tobowo naidi sundai o swkhe thokjago angkhe sundai borok rok si thokjago tini masibo ang naising tongmani sokphaiya kwdwngma ba le hukni tini toifaiye le sundai borok chanai tei omo khe bolongni laifang godok bo chanai alu bai khe thokjak sogwngkha alu bai laifang godok khe chasnai laifang godok chalaigrana laifang alu khele hai tabo godok snai ta tei godai dong ha le tei godai rok ta hwnkhe laifang bai alu godok khai chalaisnai tini diponi sungjak tongkho kisa tei hwnkhe laifang bai alu godok chamujak tong hai godok chasnai ta laifang bai alu godok कसै कटाल कसै बसले मंगबाय आरो खामलाय बटै अलग जा कत ना दा कासले मरौ लांबा कायनि हिंगि कायसे दाम दे मा जने कायसे कालासना जम जो कासना लासना लांग कुरुबले yang berat kayaknya 150 jadi kasih nanya enggak jangan besok nado sudah 1 taka panas deh Pak ha itu ada le itu tak keranjang sih nang teman nak sakra deh ha dia asal tanah ha haja ha deh haja ha masa pak dari rohak tadi tadi kau bisa le balti hang balti namanya khoba tes sak tong haro hodowanggo tes sak tong da guri sida da guri de nanti sini ro boy phai chi pa tong thojo ha titi de nai ba achodana hangka seba pairo bani na achodana ha seba pairo ha nini chuchu de tata nini tata de pairo tata ni thia ba nai thokha ani achodana nai di na than nini achodana nai si thani nini achodana nai gra di thani